Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa hia bẹdẹ nẹ o, Ẹdo. Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre uhunmwu otagbọn. Wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota. Dadẹ ẹgogo ne ẹghẹ khare, ẹvbo ne dadẹ ọghẹ ye. Wa bu khian o, a vbe rre ne a vbe do do ọghe Ẹdo, ọghe imamwa, ne ọghe Ẹdo ghẹ wi o. Osanobua ne ọ fiangbe ọghe imamwa, isẹ, ehia ma ne Ẹdo o, isẹ, ya ye uwa hia ma, de egbe rran uwa hia, owa ma, odẹ ma, ẹgbẹ ma, iwinna ma, akpọn Osa, ọ dia te erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. Ene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan mwa Osanobua, ma rre ma vbe do wẹ ọghe ẹvbo mwa, ma kpọnmwẹ ye ẹdẹdẹ ne u rhie ne ima, ne a ru ima na vbe sọe, vbene ima gha lu ẹre hẹ ọre obọ ruẹ o. Ma emwi ne u fiangbe na ne ima ru ẹre na. A rhie te ne a ka ru dede, ma rhie te ne ọ miẹn eke na vbe a rhiẹnrhiẹn ne ọ mwẹ ọyẹn, la wo ne u vbe fiangbe. Ye ẹwaẹn wẹ mwa o, ye iran emwi wẹ mwa, ne iwinna ẹvbo miẹn eke na ma, ẹgie hia gie na mwa o. Ekpọnmwẹ kevbe orhọnmwẹ ọre uwẹ Osanobua, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia bu khian o, wa hia bu khian. This Ẹdo, Ibota, ọghe Ẹdo, Edo Mullet Folklore Gathering, Edo people. We learn how to speak Edo, we learn how to teach Edo, how to write Edo. Okay, we want to add something to our regular program from now on. Okay, it will happen on Monday and Wednesday. We want to add what they call chit chat. Chit chat. Quick, quick talks. YouTube say that it's very good to help broadcast whatever we are doing, that people may see them. We take only a few minutes, TikTok, 5 minutes or less, every Monday, every Friday, I mean, every Monday, every Wednesday. That is it. In addition to our regular weekly program, we are going to add short TikTok, chit chat, chit chat, short chit chat. It will be about 5 minutes or less. It will be on Monday, 1 p.m. Edo songs. Okay, on Wednesday, 1 p.m. Edo poetry. Edo songs or Edo poetry, or anything that will be exciting and illuminating. People will like it. Chit chat. I invite all of us to come. I invite all of us to invite some other people. Wa lahọ, wa deba mwẹ tie ẹvbo rre, ma gha do rhie etẹ ne a ka ru kẹdẹrriọ a dee. A gha do rhie etẹ, ikuẹmwẹ, ikuẹmwẹ, ikuọta ne ekpẹn, ikuọta ne ekpẹn, ne a rhie ba ena a ka ru vbe uwu uzọla. A rhie ba ena a ka ru vbe uwu uzọla. Ikuẹ ọta ọghe ne ekpẹn, ikuọta ne ekpẹn, ẹ tangbe, ifuẹn isẹn. YouTube ne ọ yan ke ma na guan na, ọ wẹ na vbe a ruẹ, ifuẹn isẹn, ọta kpẹn. Ẹdẹ Monday, ẹgogo 1, vbene a vbe ya ruẹ na, ẹgogo 1, ma na do su ihuẹn do, a yọ ni suẹn, ihuẹn do. Ẹhẹn, iwan ne ma khẹke na mianmian. Ẹhẹn, ukpan kpegbi to miza miza to. E to miza miza to. Igie emwi ni khin o. Ahọn na. Ẹhẹn, ẹdẹ Wednesday, ẹgogo 1 vbe avan, edian, ẹgogo 9 nọ, odọ wa, odọ o. Ẹhẹn, ekhara, ọghe Ẹdo, ekhara. ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, a ye ni suọ rẹn. Ifuẹn isẹn, ugbẹn suẹ ifuẹn isẹn, a wẹ jẹ joi joi, akpawẹ rre. A wẹ joi joi, akpawẹ rre. Wa tie ẹvbo ba egbe o, Ẹdo, wa i gie ẹdẹ egbe mwẹ o, wa i gie ẹdẹ egbe mwẹ, wa tie ẹvbo ba egbe. Ọ vbe ne I ho ni taba ẹre, YouTube ne ọ yan eke ne ima na guan na wẹ, emwikemwi ne ọmwa ho ne ọ ru, ọ wẹ ne a muẹn rre, ne a vbe ya gbẹn ladian mwa na. De te u khian rhie okhuo ne iran tie wedding ọmwẹ ọghe okhuo, u vbe gbẹn ladian mwa na. Ẹhẹn, ẹvbo ebe kran dẹghẹ ẹre vbe ẹvbo ota agbọn hia. Deghẹ te u khian zọ ọmọ, u khian zọ ọmọ, u vbe gbẹn ladian mwa na, ghẹ dẹ vbe iran na wa zọ ọmọ o, a vbe gbẹn ladian mwa na, ẹvbo ebe dẹghẹ ẹre vbe ẹvbo ota agbọn hia. Ẹhẹn, wẹ ne uwa mu rre, na mu ba ghi ima na, ne ọ mwẹ ọyẹn ne ẹvbo vbe a dẹghẹ emwi ne ima vbe ru. Ẹhẹn, ẹ wa, ẹmwẹ na talọ ọkpa, kevbe emwi na gbẹn ọkpa, ẹ o, emwi na vbe ru ọvbehe vbe ẹvbo, a do iko, iko ne ọ mwẹ ọyẹn. Ẹhẹn, a vbe dun, a vbe ta ladian mwa na. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, ya rhie ulaba ọghomwẹ ne uwa, ne uwa ya rhie ivberriọ gu mwẹ, wa họn a. Ẹhẹn, a tama mwẹ, emwi na khian ru vbe ẹghẹ vbenian na, vbenian na, ẹdẹ na wẹ, a mu ladian. So, we are told to advertise whatever we want to do on this forum. Okay, for example, if there's going to be a wedding, what is the day and what is the time? We want to advertise it here so that all the people will see it all over the world. So you give me the information, then I will put it up here so that other people will see it all over the world. Or if you want to do a naming ceremony, a naming ceremony for your child, or you want to do a housewarming, or opening of a house, or the dedication of a building, a graduation ceremony, all those things that you want the world to see, so send the information to me. We will be putting it up here so that the world can see it. Wa họn a, ẹhẹn, emwikemwi ne ọmwa ho na, wa gbẹn gu mwẹ o. I do gbẹn ulaba rhie ne uwa, ne uwa kevbe ni rhie gu mwẹ. Ẹhẹn, ne mẹ miẹn eke na gbẹn ladian, ne na gbẹn hia miẹn, ẹhẹn, ya gbẹn ye ban, wa hia dẹghẹ ẹre, na gbẹn hia miẹn, wa họn a, ẹhẹn. Na a suẹn na do Monday nọ dee na a suẹn vbe ẹgọ ọkpa vbe avan vbe ogie ihiọn vbe Nigeria. Ẹhẹn, we will begin this innovation, additional talks, chit chat on Monday, this coming Monday, the same time that we are doing this program. Don't forget to, I invite you, and please bring other people. And whatever we are doing, we need you to help us to share it. Wa họn a, we need you to help us to share it. Help us to share it. Because if we don't share it, nobody will know what is going on. Always share what we are doing and always subscribe and put your thumb finger. A vbe de ikpia bọ ne ogie yọ, a vbe gu ọmwa gha ẹre. Emwa ya fẹ ne ọ rre telephone ruẹ, u vbe gha ẹre gie iran wa ghe emwi ne Ẹdo ru. Ọ ghẹ do, ọ ghẹ wẹ ọ vbe ya fẹ iran tobọ iran gha ẹre. Ma nẹ do wa vbe gie ima gha ẹre, wa ko yọ, wa wẹ ẹse. Always subscribe, u vbe gbẹn ne wẹ yọ wẹ u deba otu na, ọ ghẹ do na. A mianmian o, Osanobua ma hia o, isẹ, isẹ, arotọ ọghe ẹdẹ nẹ. Ẹhẹn. Ma wẹ gbe rre o. Eni Ẹdo, eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan. Ẹhẹn, wẹ i zẹ ne ọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, eni Ẹdo na ma he wẹ fo, ọ ma he ye na, ọ, eni Ẹdo na ye ọ suẹn, ẹ i ma ye na. A ghẹ wẹ ọghe ọ nẹ, a do wẹ ọghe u, eni Ẹdo na ye u suẹn. Ẹhẹn, ọ ma he fo, eni Ẹdo bun, akpọnmwẹ Osanobua yọ ni. Ẹhẹn, ẹ ma vbe gbẹn na o, ma mu egbe o. Ẹhẹn, a vbe sobọ ye egbe o. Ọba mwẹ do. Ẹhẹn. Ọba mwẹ do. Etima ne ọ ghi rre, wa bokhian o, Abusọmọ, wa bokhian o. Ẹhẹn. Kisado Fabolo, ọ bokhian o. Humphrey Igbinosa, ọ bokhian o. Ẹhẹn. Antonia Otaniyẹn Arigba, Arigbe, Arigbe ọbokhian o. Ẹgui ọ ma te nene si Arigbe nọ o. Antonia Otaniyẹn ọbokhian o. Eni wa ni rre owa, wa hin ọdọ ta wa wẹ ẹse o. Ọba mẹ do, ye ha agbọn yi, de ne ọ gba vbọ. De ne wẹ ye obọ yi vbọ. Ọba mẹ do, ye ha agbọn yi, de ne wẹ ye obọ yi vbọ. Ẹgiẹgiẹ o. Ọ khian Ogoyewo, ẹhẹn. Ọba mẹ do, eniẹn do wa ya khare. Ẹhẹn, ọ wẹ ọba Ogiẹdo, ẹhẹn. Ọ wẹ ọba ne Ogiẹdo ni, ọ wẹ ọ ma nẹ do, ẹhẹn. Ọ ma nẹ do. A rhie ọba ba do, ya ye wan na. Ọ ghi ma, ọ ghi ma. Ọba ma, ọ ma nẹ do. Ẹmwata. Goye wo, goye eva, ọ khian o, goye eha, aha, aha, goye nẹ, goyi, goyi, gọ. Ọba mẹ do, ọba gele mẹ do, ọba ma nẹ do, ọ ma nẹ do, ọ khẹ do, ọ fuẹ do egbe. Gele mẹ zẹ vbọ, ne ukpogi eha mẹ zẹ o. Okay, ne ukpogi eha. Ọ B A, M A Ẹ D O, ọba ma Ẹdo. Ọba ma Ẹdo. Ọba ma Ẹdo. He! Ukpogi eha mẹ zẹ, a i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Sister Do Fabolo, ọgbẹe. Humphrey Igbinosa, ọgbẹe. Constance Abusọmwa, ọgbẹe. Uko. Osagioduwa, ọgbẹe. Ọbokhian Osagioduwa, iran gbẹe, wa kobọ ni vbiẹ do. Ẹmwata, ọba gele mẹ do. Yo, ọba mẹ do. Ọghe do, Osanobua ye ọba na. Ọ na gele mẹ do. Ọ vbe do. Ọna, iye eva ma ya ye ọgba vbọ. Eva. Ọ ka bọ gba okotọ vbọ. Ọba Ẹbueku, eni Ẹdo nọ. Ye, Ọba Ẹbueku. Eva mẹ ya ye ọgba vbọ, vbene a ya gbọn. Ọba Ẹbueku, Ẹdo. Vbe a ya kha, ẹhẹn, a gha mu ẹmwẹ, a gha gualọ eke ni mu amwẹ ye, a gha gualọ ọmwa ne ọ wa ta ẹmwata yọ. Ẹhẹn, a wẹ ne ọmwa do bu ohiẹn yọ. Ẹhẹn, a wẹ ne ọmwa do bu ohiẹn yọ. A ye tae, a ta vbe ẹvbo ma fo, a ta vbe idunmwu ma fo, a do mu ẹmwẹ ni gha rrie ẹguae. A do mu ẹmwẹ ni gha rrie ẹguae. Rhunmwuda ma rẹn wẹ ọba ta ẹmwẹ ẹmwata ne ọ rrọọ ọ ra ta. Ẹbueku, ibohiẹn ọghe ne ọ gbae nọ, ọghe Osa irẹn ye. Rhunmwuda ọnii, ọ wa ta ẹmwata yọ. Ẹhẹn, ẹmwata ẹre ọ ba ta. Ẹhẹn, Osa Ẹbueku, ọba vbe Ẹbueku. Ohiẹn ke ohiẹn ne ọ ba bu, ọnii ẹmwata vbọ. Vbene ohiẹn ọghe ọdọ vbe amwẹ ye. Ẹhẹn. Vbene ohiẹn ọghe otọ na bu uwa yi ye. Ẹhẹn. Vbene ohiẹn ọghe otọ, oha ne a mu ugbo ne ye. Ẹhẹn. Ẹmwata ne ọ rrọọ ọ ba ta yọ. Ọba Ẹbueku. Ọ khian o, goye owo, goye eva, goye eha, aha, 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 goye nẹ, ẹhẹn, goye isẹn, ẹhẹn, goye gọ. Ọba Ẹbueku. Eva ma ya ye ọgba vbene a ya gbọn. Eva. Eva ne ma ya ye ọgba. Ne okaro kevbe ne ukpogi eha. Ọ B A, E B U E K U. Ọba Ẹbueku. Dẹghẹ, Ọba Ẹbueku. Ne ukpogi eha. Ọ B A Ẹ B U E K U. Ọba Ẹbueku. Ọba Ẹbueku. Oko! Eva ni ma ya ye ọgba. One and three. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Pablo! Ọ wẹ one and four. Okay, ọgbọkpa vbọ. Ogbe number one, ne Fabolo. Abusawan. Ọ khian wa. Sajoduwa, 2 and 4. Ẹ o, ọmọ rhiọ ni. 2. Ẹ o. 2, a wẹ 2, ọba yi Ibueku, ẹ o, ẹ rriọ. Number 4, ọba ghi Ibueku, ẹ o. Ọni ma gba. Ọba Ibueku. Okay. Constance Abusawan, 3 and 4. Okay, ọ wẹ Ukpogiha. Ukpogiha, ọba Ibueku, ọgbọnivbọ. Ọgbọnivbọ. Ne Ukpogiha nẹ, ọba ghi Ibueku, ẹ o. Ẹ ghi Ibueku, ọni ye ma wẹ, ọ te ka Ibueku, ẹ ghi Ibueku nian, ẹ o, ọni ma gba. Number 3 nọkpa gba vbọ, Abusawan. Antonia Otaniyẹn Arigbe, number 3, ọgbẹe, ọgbẹe, ọba Ibueku, ọgbẹe. Humphrey Igbinosa, ọbokhian ọvbo, 3 and 4, ẹhẹn, ne Ukpogiha ni ọgbẹe, ọba Ibueku, ẹhẹn, ọba Ibueku, ne Ukpogiha nẹ ni, ẹ ọre, ọ ma gba, ọba ghi Ibueku, ẹ o, ọ do ye vbe wẹ ọba te ka Ibueku vbe a tuọ ni. Ẹhẹn, ne Ukpogiha, oka ọni, ọba Ibueku, Ibueku, ọba Ibueku. Ẹhẹn, ne Ukpogiha, ọba Ibueku, ọba Ibueku, Ibueku. Ẹhẹn, eha ni ma, eva ni ma gbe, ẹ ma kọ ẹvbo. Ẹhẹn, ọba tọkpẹ, isẹ. Ukpobọ ni biẹ do. Do, do. Ọ miẹn eyi na, ukpo ni nọ o. Ẹhẹn. Ọ vbe dee o. Ọba wọn yi ko. Ọba wọn yi. Iye ne agbọn yi. De nọ gba vbọ, ọkpa ẹkan gba vbọ. Ọba na yi. Ọ ya khare, uyi, uyi emwi ne Osanobua rhie ne ọmwa, ne a ya ghe ọmwa, ọmwa ẹmwata. Ẹhẹn, adazẹ. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ mwẹ uyi, ọnii ọmwa ne to ghe, ẹ fi ibeleku, uhọn nia, emwi ne ọ ru hia fẹ, emwi ne ọ gba ẹre nọ, emwi ne ọ rhirhi ta agbọn hia wa yayi, ọnii ọmwa ne ọ mwẹ uyi. Ọba ọghe Ẹdo ọ mwẹ uyi. He! Ọ khian ogoye owo, ogoye eva, ọ khian ogoye eha, ogoye enẹ, ọ khian ogoye isẹn, gọ. Ẹdo i rre owa, wa i ghẹ hẹ. Ẹmwata. Ne Ukpogiha, I ma zẹ o. Ne Ukpogiha. Ọba wọn yi. Ọ bi a, vbe ẹn ni, uyi i, ọba mwẹ uyi. Ko! Ọba mwẹ uyi. Ẹmwata, ne Ukpogiha ni. A i deba mwẹ. Humphrey Igbinosa ọgbẹe, Fabolo ọgbẹe, Sagioduwa ọgbẹe, Otaniyẹn Arigbe ọgbẹe, Abusawan ọgbẹe, Osunde, Abokhian Osunde ọgbẹe. Ẹhẹn, iran hia wa gbe, iran fẹ Isiaguae, ẹhẹn, ọgbobọ. Ọna ghẹ do, baba ọmọ yi, ẹmwata ko. Yo, ọ vbe dee nian o. Ẹhẹhẹ. Ọba Zusi. Ọba Zusi, ye eha agbọn yi. Ọba Zusi, de nọ gba ẹvbo, ọkpa ẹkan gba ẹvbo. Ọba Zusi. Ọkpa ẹkan, ọ gba ẹvbo. Eni Ẹdo nọ o. Vbene Ẹdo ya kha a gualọ vbọ. Ẹdo ọ sẹ eni na. Emwi ne iran ya kha, ne avbe erha mwa ta, ne avbe iye mwa ta, ẹ i ma gualọ vbọ. Ọba Zusi, vbe a ya kha, usi, ọnii ọre otiti ne ọ lele ọmwa khian. Ẹhẹn, usi, emwi ne a ta vbe ẹvbo hia, ta la uhunmwu ta agbọn hia, ọnii usi, usi ne ọ ma. Ẹhẹn, emwi ne ọ ma, ne a ta ma ọmwa, ne a ta ginna ọmwa. Ẹhẹn, ọnii usi. Ẹdo wẹ te a mu usi mwẹ rre. Ọba yọn zọe. He! Ọ khian goye owo, goye eva, he, goye eha, goye enẹ, he, goye isẹn, goye gọ. Ọba Zusi, iye eha agbọn yi, de ne ọ gba vbọ. Ne ukpogiẹ eha, ọ gba. Ne ukpogiẹ eha. Ọ B A, Ọ Z Ẹ, U S I, Ọba Ọzẹ Usi. Ee! Udẹghẹ. Ọba Ọzẹ Usi. Ọba Zusi, Ọba Zusi, Ọba Ọzẹ Usi. Oko mwẹ, idiọ nọ. Ọ B A, Ọ Z Ẹ, U S I, Ọba Ọzẹ Usi. A i ta fo, na na wa khirhi eta ni. Ne ukpogiẹ eha ni, a deba mwẹ. Pablo ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, Sagioduwa ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, Arigbe, ọ wẹ ne ukpogiẹ eva, Ọba Zẹ Usi, Ọba Zẹ Usi. A gha do ta ẹre a te ni, Ọba Zẹ Usi, ọ ma wa khia fo. Ọzẹ Usi, ma rẹn sokpan Ẹdo wẹ Ọba Ọzusi. Ọzusi. Ẹhẹn, ma miẹn, Arigbe, dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn. Iran one, two, three, four, iran isẹn gbẹ. Akobọ ne iran. Yo, Ọba Ọzusi. Yo, ahun si rre sẹ. Ọ vbe de o. He. Ọba Zogbẹ. Hẹn? Ọba Zogbẹ. Eni Ẹdo nọ, wa ya kha, iye Ọba Zogbẹ. Ogbẹ, ọnii ọre eke ne ẹgbẹ la rre. Eke ne ẹgbẹ la rre, ọ ye owa nọ o, ọ ye odẹ nọ o, ẹgbẹ ọ levba rre. Ẹhẹn, eke ne a na ya ta ẹguae nọ, ẹguae nọ. A miẹn ọmwa, a miẹn ọmwa, ogbẹ, ẹ o, ogbẹ ọghe ọmwa a sẹ a ne ẹgbẹ ni. Emọ ni ne a vbe rhie ima nọkhua biẹ, ẹghẹ nẹdẹ, ọ yan, ovbi iran ghi vbe yan rẹn. Eni vbe biẹ, ivbi iran ghi vbe yan evba. Eni vbe biẹ, eni vbe yan evba. Ẹhẹn. So, a gha mu ẹn na, a gha ta Ọba Ọzẹ ne ọ ẹmwata vbọ, Ọba Zogbẹ, ẹguae ọghe ima, ọ re ogbẹ ruẹ do hia fẹfẹfẹ. Yo! Ọba Zogbẹ, ọ khian o, goye owo, goye eva, he, goye eha, he, goye enẹ, goye isẹn, goye goye, gọ. Egbe na ka tama vbe nọ, ukpogiẹ eha ma ye obọ ba. Ọ B A, Ọ Z Ẹ, Ogbiẹ, Ọba Ọzẹ Ogbẹ. Ẹmwata. Ọba Ọzẹ Ogbẹ. Ọba Zogbẹ. Eni Ẹdo nọ. A i deba mwẹ. Chris Bado Fabolo ọgbẹe. Igbinosa ọgbẹe. Arigbe ọgbẹe. Osunde ọgbẹe. Osagioduwa ọgbẹe. Abusọmwa ọgbẹe. Obọ ni viẹ do hia. Wẹ gbe kpẹre. Ọna ghẹ do isi ẹguae, he. Ọnii ma hia khuẹn miẹn, khuẹn miẹn nẹ. Eo, ọna ghi eno keke vbọ. Ukpeni na khin, ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn na. Ọba zunu, ẹhẹn. He, eni Ẹdo nọ. Emwa eso ghi mianmian, ẹvbo ni bun mianmian. Ọba zenu. Yo. Ọba zenu, eni Ẹdo nọ. Ba ya kha, ẹhẹn. Emwa ya rre otọ agbọn na, da dọghe ẹmwẹ ẹvbo, na vbe mwẹ ọmwa ne ọ guan ne iran, na vbe mwẹ ọmwa ne ọ ke odaro, ẹmwẹ ne iran ta ẹre ọ gba, ẹmwẹ ne iran ta ẹvbo ye obọ ba. Ọba ẹre ọ zenu ọghe Ẹdo, erriọ wa nọ. Iye ọba ọta ne ima, ma nẹ Ẹdo. Erriọ wa nọ o. Ọba zenu. Ọba iran zenu nẹ Ẹdo, erriọ wa nọ. Ọ khian o, goye owo, goye eva, ehe, goye eha, goye enẹ, ehe, goye isẹn, ehe, goye goye, ha, goye goye, he, he, goye gọ. ọba ọ zẹ enu ọghe Ẹdo. Eni Ẹdo nọ, iran rre Ẹdo vba ghẹ ẹvbo ne ọ khuẹnniẹn ọba zẹ unu. Ma vbe ọkpa gba ye college vbe ẹghẹ nẹdẹ vbe otọ obo odọ. Ma ghi guan ukpo na, iran na do yerre, na do tama mwẹ wẹ, eni ne ẹkhuẹn na ọba zẹ unu, ọ wẹ ọghe Ẹdo nọ. Na wẹ ẹmwata rre o, ya ho ne ọ họn ẹmwẹ na, ghẹ, ọse mwẹ ni, ovbi Ẹdo nọ, ikhuo, ovbi okhuo, ọmọ okhuo, ima gbọghọ ne ogiughi Imose. Ghe mẹ zẹ vbe onukpogie na, onukpogie na. Ọ bia, ọ zi ẹ, uni un, ọba ọ zẹ unu. Ee, ọba ọ zẹ unu ọghe Ẹdo. Ọ mẹ na do gbẹn do ye emwa. Rhunmwuda eni ni a ma tae fo. Ọba ọ zẹ unu Ẹdo. Ọba ọ zẹ unu Ẹdo. Ọ bia, ọ zi ẹ, uni un, EDO, ọba wan Ẹdo. Iye, wa bẹghe ẹre. Oko, okpeni na wa khin. Ọba ọ zẹ unu Ẹdo. A i deba mwẹ, ukpogi na. Fabolo ọgbẹe, ha, Osunde ọgbẹe, Osagieduwa ọgbẹe, Igbinosa ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe. Ota ne iran rhie gbe, ọ wẹ ne ukpogi eha, ọba ọ zẹ unu, ọ zẹ unu, ọ zẹ unu, ọ zẹ unu. Ọba ọ zẹ unu. A guan nọ ọmwa unu, unu ọghe Ẹdo, the mouthpiece, mouthpiece of Edo. Ọba is the one, is the speaker for Edo. Ọ zẹ unu, ghẹ unu. Ukpogi na, ọ zẹ unu, unu. Ẹmwẹ ne Ẹdo a ta, ọba tae. Ọna. Ọnii, ẹta ne irẹn dẹghẹ ya. Ẹhẹn, a i vbe rre evbare. Okay, ọwọ ma, ẹmwata ne ọ gbae. Ivbi Ẹdo hia wa vbe gbe o, wa kpobọ nian. O, ọna ghẹ do, ọna Osanobua, ọna ghẹ gua, ọna ghẹ ọba. Wa vbe gbe kpobọ na do. O, o, iyọ nọ o. Evba ni, phone ọghe ẹdẹ nẹ, wa da hẹ o. Wa da hẹ na a ta na o. Ma fi emwi ne ọmwa na, a rhie ba ẹre o. A rhie ba emwi ma ọmwa na. YouTube, iran ne ọ yan eke na na guan na, iran wẹ ẹmwẹ ne ima ta, ọ rhiẹnrhiẹn. Sokpan ne ima vbe rhie ba ẹre, a vbe rhie ne ekpẹn ba ẹre, uwẹ uzọla. Uwẹ uzọla. Rhunmwuda ọnii, ima ho ne ima rhie ne ekpẹn, ọta kpẹn, ikuọta kpẹn, ima ho ne ima rhie ba na ka ru mwa, dẹghẹ ẹre. Na rhie ba na ka ru vbe emwa uwu uzọla. Ikuọta kpẹn, ẹdẹ Monday, ẹgẹ ihiọn vbe Nigeria, ẹgẹ ọkpa vbe ẹvbo ebo America. Ẹhẹn, ma yi ihuan suẹn. A vbe si ihuan do na, ne ma yi, na i wa mian, mian, mian. A i wa mian, mian ehia. Ẹ o, ọ ma khẹke vberriọ. Ẹdẹ na ya, ọdẹ ya suẹn. Ẹhẹn, ẹdẹ Wednesday, a vbe do wẹ, avbe ekhara, avbe ekhara ọghe Ẹdo, ekhara ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, owiẹ koko koko, ẹsẹsẹ vbe ẹse, igba ha khunmwu ka ne iran vbe ẹdẹ. Ọghe Ẹdo a do ye ni vbe suẹn. Ẹhẹn, ẹdẹ Monday, wa la wa de vbe ọgọ ọkpa vbene a ka ru emwa na. Ẹghẹ ne a ya ru emwa vbe ya ruẹ. A ma fi ẹre werriẹ o. Ẹdẹ Wednesday a vbe ya dee. Ọ ye kpẹn ifuẹn isẹn nọ. A i tale biakabia nuọ. Kpẹn ifuẹn isẹn. Wa ghẹ si ifuẹn isẹn, wa la wa deba mwẹ. Ẹhẹn. Ne ukpogieva, emwikemwi ne uwa ho ne uwa ru, dan dọghẹ, dan dọghẹ, dan dọghẹ, wa vbe a gbẹn ladian, ne imẹ vbe ya do a muẹn ladian mwa. Deghẹ iran rhie okhuo, orọnmwẹ, ugbẹn gu mwẹ. Mẹ vbe gbẹn ladian mwa na, ivbi Ẹdo hia fẹ uhunmwu ota wẹ iran vbe dẹghẹ ẹre. Deghẹ uwa zẹ ọmọ, erriọ vbe nọ. Deghẹ uwa ke owa, erriọ vbe nọ. Deghẹ uwa ladian vbe owa ebe ne ọ yo, erriọ vbe nọ. Lahọ, a vbe advertise, ne ebute advertise, a vbe gbẹn ladian mwa, uhunmwu ota kpọnmwẹ vbe dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, a ma wẹ ne u vbe hasa yọ, ẹ o, a hasa yọ, sokpan wẹ i tama imẹ, a vbe gbẹn ladian mwa na, uhunmwu ota kpọnmwẹ vbe dẹghẹ ẹre. Ọhọn a, ẹhẹn. We want to add an addition to our regular programs. So it will be short chit chat. Short chit chat. It's an addition to our regular program. It will be on Monday, 1 p.m. The same time, to be 7 p.m. in Nigeria and England, London. Edo song, we are starting with Edo song. There are many Edo songs that people are forgetting. We don't want them to forget. No, we're going to bring them up. Okay. And then on Wednesday, 1 p.m., same time, same time, like in Nigeria, 7 o'clock. Wednesday, we'll start with Edo poetry. Edo poetry. The other thing that we will do, but you just come. Short, short, 5 minutes or less. Short, short, 5 minutes or less. Ọ ye kpẹn, ọ ye kpẹn. Emwi ne Ẹdo, iwẹn Ẹdo ya fẹ, wa do a ye mwẹ rre, a do a ye tama ẹvbo. Vbene a vbe ya ru ẹre, ọ mu sesẹ na. Ẹhẹn. Vbene ima hia na dẹghe egbe, a vbe a guan, a vbe a guan si wan ni, a guan ra, erha ima hia ya ruẹ. Ọ ma ni ma o isẹ. Okpan kue to miza miza to. He! To miza miza. Makọ eya ye, to miza miza. Makọ eya da, to miza miza. He! Okpan kue to miza miza to. Ẹhẹn. Iyọ nọ o. Tẹgua ehe. Ọ ma ni ma nẹ do. Ẹhẹn. I need you all to cooperate with me. Send me your advert. If you are going to do a wedding, send it to me. I will flash it here for the whole world to see. If you are going to do a naming ceremony, send it to me. I will flash it here so that the whole world will see. I will tell you the number you will put it at. Let me tell you the number you will put it at. This is the number you put it at. Okay. +1 708 796 0662. +1 708 796 0662. If you send it to me on telephone, you have to put your name. Make sure you put your name on that number. Ẹhẹn. I want you to text it to me what you want to do. I don't want to no talking to you, but text it to me. Say naming ceremony or wedding ceremony or marriage ceremony and your name, the date and the time. Marriage ceremony, your name and the time, the date and the time. What city, what town, what village? 708 796 0662. Okay. So no calling to talk, talk, talk. No. But text it to me like this. Those three things. Your name, the ceremony, the date and time. That's all. Ẹhẹn, emwi ne uwa ru, eni ruẹn, ugbẹn yu la bana, eni ruẹn, emwi ne uwa ru, de ọmwẹ ne ọ ru ọmwẹ, de izọmọ ne ọ wẹ izọmọ, ẹdẹ ne a wẹ, ẹgogo ne a ya wẹ. Wẹ, uza ne ọ kherhe vbe uki unugihin vbe ukpo na, inu ọghe ne ọ mu yọ de oge eva, oge eva ne ọ wẹ oge eva. Ẹhẹn. Just text it to me. Text the words. The important thing, the information is, what do you want to do? Put your name on it and put the place and the time, date and time. I will help you to broadcast it so that all of those will see it all over the world. Ne ivbi Ẹdo hia fẹ miẹn kena vbe dẹghe emwi ne uwa ru. Ẹhẹn, afiangbe ma gha miẹn o, Osanobua ne ọ fiangbe Ẹdo o. Ẹmianmian o, Monday and Wednesday. Osanobua deba ma hia fẹ isẹ. Osanobua de iyobọ ne Ẹdo o, isẹ. Osanobua ne Ẹdo tọn mu o, isẹ. Ima rẹn ne egbe ima, ya fẹ ne ima ru na dọlọ Ẹdo yi, ọ gha gba ne ima o, isẹ. Ne ọ ba wa re ne ọ rre Ẹdo, ọ i tọ ẹkpẹ vbe ẹkete, ẹre gha ma, uwa gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọ ba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọ ba tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa hia wẹ so, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn hia do, Osaguwa rrọọ. A miẹn egbe ẹdẹ Monday o, ẹdẹ Monday nọ o, ẹghẹ ne a vbe ya ruẹ, a vbe ya ruẹ o, ẹ fi ẹre werriẹ o. Ẹhẹn, wa bye bye.